Bau tangka, tangka am·ne angba man·bajok. Man·bo e, man·bagijahama, am·ne angan ong·a. Bo, bo tangkako koros ka·na nanggen. Noko mamingan dongjajok. Sakgni ong·gipa, skolni man·pil galgenokko ia buringko, alsiat bainaba. Jawarangde, gipinrangde, attamsan singhasan dongjaenga. Salo kam ka·enga, attamo songo uinga da·nang, gipinade iman nisijaenga buring on·arangba. Eo neng·jok onode eba ara tarihajok, kumo dake ronaba. Kali jiknarara, kali jiknarara. Ambunode, iok bi da·joknin, aha, skang sangade, tangkana ra·chakari cha·genokbea. Ya, na·songni mal gaman da·na, angni ong·jamaija. Anga na·songna dakingaba ikoa. Na·songan taribo, rokbo da·na, me·chik ong·oba, na·songba. Buring bari baganakode, ui dongna man·a da·na. Buringkoba, oba, oba, ian bik, ian bik, dake dik, gal galaia, iaba. Samsirangba, buringrangba. Grip, grip, ya. Ai, ia maiko agangen. Ito kode, ante, partner metan, ito ka, jami, kamrangkode. Ayo, angkari harap mangjok ta·wa. Sa·digang hajok ya. Oi, buri, angade, kam ka·gipani tangkana, iangna, ra·na, iangna amjok ne. Somoi ong·a hajok ya. Mai. Mijalo, apsan gagim ra·kande nimna aganataro? Tangka ra·na engema, churingnan tas kal·na na iangna mengema na. Obo? Da·o sakgni watote bajan date man·genok, tarak tarak. Watote bewalde man·genok. Anga saksan dangaba, saksan arade ona man·pata da·nang. Anga tangka ra·na angna am·enga, niha nang·na agan biomingdi. Na·a da·a bu·a, da·a bu·a na·a. Atang tok ra·na palpal ha na·a iangna am·genokba ia. Tangka man·jokonode na·a. Ringchip cha·chip dake mingnaha, walting salting ibagenok. Na·a nang·ni biako anga bibi ra·na sikjajok. Ui, sala. Buja maija, da·on ibo pegenggipa anga. Dongsoba na·a, ui dongsoa iboda. Aya, aya, me·sade agan on mani gije eng ain chokte. Iangkan? Tango, walting salting dake mingna, re·ba mingna, do·go wat, mi sat ne walo, waltingo saltingo, re·be sa dake sa biko anga. Do·gobo joa, mai tak joa, direct kri·kalari galatagen biko anga. Iangkan. Chame jajongko da·osa nikaha. Seng·gnang balgnang ibon. Da·alde seng·gnang iba dakbruenga. Angni chanchiako ma·sia dakgimna. Da·alde anga biko gongkate galatna mamung. Walting ibode. Tangka man·bajok. Are, da·o mamang nokon kagita kamanga. Batai anga jokai ma chigachani angama? Chigachani angakon? O, chigachani anga. O, na·aba da·alde seng·gnang ibakon da·nangmo. Re·bajoko e. Na·aba angni chanchiakode namen ma·siakon. Anga nang·ko da·alde ua chu ringe ibang ode anga walni ibang ode nang·ko gongkate galatna mamung. Anga ma·siana nangni chanchia gimikkon. Bau tangka, tangka am·ne angba man·bajok. Man·bo e, man·bagijahama, am·ne angan ong·a. Bo, bo tangkako koros ka·na nanggen. Noko mamingan dongjajok. Apa, on·bo, bata gitchak donga, on·bo angchi. Iara, tangkara ha. Aiye, ia tangkakon rasong dake agana daka, gaura dake agana daka. Ia tangka bang·gija, ti, tikon. Ia tangkara 100, 200san. An·tangni okna mangmang na·a kam ka·gipa na·a. Kam ka·ako donpile tangkara 100, 200, 300na mangmangan ai anga daka. Ia tangkana mangmangan a. Kaigipa na·a. Angkore agre, katrak rak aganba na bena. Jiko ra·ba na, jiko man·ba na ko cha·aibo ne. Are namne pa jenjok ade. Ia tangkara 100, 200, 300ko on·aren gangbu ong·jok na·a. Ku·saban na man·jajok nang·ko. Uana saninga ade. Iko ra·bae on·na, jeko man·bae on·na, iko tom tom cha·ebone.